manipur je mi ahum dagi tholiba irang ase ngasi kanana thonbanu haiba taragadi akhoi ngasi paliba sarkar nyabe mayek sengna angang apikpadagi na achobo loi khangaba ngaktani langol laimanai da su miam tholaktuna mahairoi anibu tamthina hatpa thawongbu yaningdaba fogdoktuna wakat 𝗵𝗶𝗺𝗃 ki 𝗵𝗶𝗺 aduda maril pandaba lengak pamdrei mahairoida nongmai kapa cherak piu long live manipur AR amadi RAF lautuku haina thaba play card kaya su sizna ki wakat 𝗵𝗶𝗺 aduda saruk yarambi yumlemba memchan hai lamdam asida thamanga rom chatharakliba irang asida lengak asina irang asi loshinba ngamjibano misi mina asok apal kaya amadi mahairoi faba tamthina haliba asida yengduna leiba ngamnibra lengak pariba asina VJP ticket tanabagi damaktadi Delhi da ngahak leitana chatli adubo hauzik oiriba irang asi loshinaba ngahak leitana taksinba ngamdriba asi karigino haina lengakta hanglakle manipur je mi ahum dagi tholiba irang ase ngasi kanana thonbanu haiba taragadi akhoi mi topta waroba leijaroi akhoi gi ngasi paliba sarkar akhoi gi BJP sarkar na nyabe mayek sengna angang apikpadagi na achobo loi khangaba ngaktani aduduna ngasi di misi mina khona mirau khona thalaba ngasi gi sangsa ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤ BJP ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕꯁꯦ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯔ ꯐꯟ ꯃꯔꯨꯞꯐꯨꯅ ꯃꯨꯠꯊꯠꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨ ꯔꯦꯕꯦꯜ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯜꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕꯣꯔꯁꯨ ꯄꯤꯔꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ